closing time right now. People are just finishing work in the evening. So that's why traffic is so heavy, man. Everybody is going home, trying to get something to eat, Hungry people. When the traffic is green, man, you still have cars in. Look at that idiot. Look at that one. Oh, you nearly hit him. Wow. Boss lane cameras, taxis at any time. Only buses and taxis are allowed. If you are driving a car, you use that lane, they charge you, The weather doesn't allow it. Everybody is hooked up. The jacket. If not, you get sick, man. You have pneumonia, you will die. Boy. This bus is nice, man. Bus 55. Wow. It's the same bus I'm riding, That is a box junction. So cars and buses are not allowed to use it, That's why they make it yellow and then make it box. So when you are training to drive a car, they tell you don't stop on it. It's called box junction. Say your bus stop. These are the steps going down. This is the bus. It's empty right now. The other one also is going, it's empty. So you see how the bus looks like in the UK. That's it. Sometimes they have charging hub more, but these ones they don't have it, You can charge your phone, And at the back as well, they have it. You can go down. You can see it, on the left side. Like here, you can go down and exit. It's like that one there. You can go down. You can see where the 55 is. You can go down and exit. Clever, It's even green, but we are not going.
winter time is not easy, man. Even outside to film outside, man, it's hard, man. Boy. Put your hands out, man, less than 5 minutes, man, you start freezing cold. See? Everybody putting their hand inside. See? Because it's cold. Boy, it's deadly cold. These poses, they are new design, you know. Not long ago, you know, they were designed. That's a oxygen zone. You're not allowed to stay there at any time, no matter what. Proctor Street. So the bosses, man, they announce their every stop, you know. They announce the name of the stop. Man. Every stop, man. That's the bus stop. Look how the bus stop looks like. Going to enter. Probably gonna see them in here. How nice this building is. Oh, Christmas light.スコーン、そうそう、スコーン。そうだよね、これが食べたいんでしょ。スコーンあんのかな、もしかしたら。スコーン屋さんはないんじゃない。スコーン屋さんないかな。いいじゃない。スコーン屋さん。見て、これなんかよくわかんないけど、クリスマスなんかイギリスのプディング。トラディショナルなクリスマスケーキ。ちょっとスコーン見てみよう。どうやってなくなったっけ。ああ、多分スペルは載ってないです。あ、あったあった。スケーンスケーンを。イギリスって基本高速の治安ってそうだよね。いや、フィッシングセクトの22時が意外と短い。いっぱいあるよ、スコーン屋さん。でももうやってないんだよ。スコーンストリート。
あれがそうなのもしかしたら。あれだよ。あ、あれがそうなんだ。スコットランドの。ちょっと見て。あるか。あれ美味しいよね。うん、バターが。はい。スコットランド、じゃあスコットランドどこですか？あ、多分意外と合ってるね。スコットランド。この間ね、スコットランド。北の方っていうのは分かるけど。広いよね、これ。全部スコットランド。グラス。アイルランドはバリバリいいんだよね。アイルランドはもう自由を誇りに思ってる。スコットランドも EU 派だよね。あ、そうだ。イングランドは反対。スコットランドだっけな。今なんかトップがアドベンツ？変わって、でも女性。ああ、そうそう、多分。スコットランドだっけ。そうだ。あんまりイングランドに見てないね。あるけどね、一応。記者。どう？眠い？なんか意外とお腹が膨れてきちゃったなって思ってたけど。ああ、じゃあやめよう。いや全然入るは入るけど、やっぱなんか Wi-Fi って結構食べるの早いじゃん。だからその食べてる間はこうまだお腹水だねって思うけど、まあ時間が経つとあれ意外とお腹でもお腹そんなに違うかね。だから正直デザートでもありだね。そうそうデザートの方がなんか気持ちよく食べれるかもしれない。でもさすがにもうやってないから。ベーグル屋さんあってんの？でも明日晩ご飯すごい遅いから、だったらデザートチャンスは今日しかないな。ロンドンで食べたいデザート食べないけど、でもせっかくだから一緒に今日のポメスにするしかなかった。ああ、もう使おうかな。結構今ニュースでやってたけど、やっぱりなんかコロナよりも多分以外でああ、そうそうそう。この方にはグリッペとかさ、グリップじゃないけど、Bicycles? その子供の病気がすごい増えてる。あ、そうだね。さ、子供のさ、病院が全然キャパが足りないって言ってるじゃん。うんうん。私なんかなんだろうって思ったら、やっぱね、ちゃんと向こうが説明してさ、なんで知ってる？なんで？なんで子供の病院
かにしてすごいわかりやすくこのいろんなこのさフィギュアで子供1人とか大人5人とかでこう絵でさ持ってくれるんだよ。あ、わかりやすいね。本当にひどい。よかったね、あの家あって。日本に帰ってきてお水捨てよう。あれだけは。It was crazy. K2 in June. でもさ、あの辺なんかさ、その我々のホテルの近くにリトルインディアとかオスとかでやってそうだね。やって、まあ、インド料理はやってると思うよ。タイ料理よりはフィッシュ&チップスの方が入るかな。スナックスナック。それはスナックさんに失礼でしょ。スナックさんここにいるよね。多分すごいふかふかのベッドに寝てるよ。一番金持ちのエリアに住んでるんだよね。 Yes. あれイギリスのホワイトハウスみたいにあそこに住むのそうでしょ、なんか。 You getting that, Chris? はスナックさんはSee. 例えばドイツも同じなの。そういう特別なドイツどうだろうね。placeがあるの。住まないか、わかんない。どこに住んでるのね。いつも名前忘れちゃうな。大統領の名前いつも忘れる。ドイツ。違う違う、それ首相。大統領。シュタイン、シュタインマイヤーさん。シュシュタインマイヤー。タインマイヤーさんはうちの家に住んでるね。シュタインマイヤーさんこそ、いいとこに住んでると思う。何これ。The net. ブランド。え、じゃあ首相ですよ。日本だって岸田さんって特別なところに首相官、なんか首相官邸って言って住んでるんだ。住んでる。だからあの辺の霞が関。綺麗なとこに住んでるよね、多分。もちろんもちろん。なんかすごいなんかイケアとかじゃない。何の格好？大塚さん？もっといいやつか。あれじゃない、カッシーナじゃない。イタリアの高級感があるじゃん。日本のやつ使っちゃいいでしょ。私が前勤めてたところはあれです。横浜にスタンプステーションゴールド専用 very busy in the section. ゴールドでも？プラスね。特別なフロアがあるんだけど、それは多分ね。いいカーブ使ったの。そうだから間違えただけかな。あでも本当なんかセッセルそんなに？でもそれ無駄な。無駄だよ。大塚でいいよ。もしくはあれの一人のこれのやつが一番欲しい。そうなんだ。俺今目指してるのはね。ゴールド。Yeah. So, yeah. 買わないよね。俺はなんか大塚だな。多分ニトリじゃないね。だからもうデザインしてもらう。センス悪いから。不動産もね。だから大塚のなんかそのコーディネーターさんにもお願いする。だって大塚っていろんなブランドね使ってるよね。ニトリかイケアしか Have you been to Myers? お父さんとか大阪島中でしょ。 Mate, honestly, mate, お父さんとか大阪マックスが噛んじゃってる。 割と。 yeah, funny. Chipotle. Oh my god, Chipotle is more. That's a really funny myth showing me about Chipotle. Mate, genuine. Oh no, it was like Aristotle, like a picture of Aristotle on like a Chipotle shop, and it was like, what's this? And it was like they renamed it because Philosophy. they can't pronounce it. Aristotle on Chipotle. With the fire in the sun. You told me That's it. なんか誰か歌い始めちゃう。うまいですね。Specie kulka. 食べたいよ。なんか
バスが No, I've actually not. バスは I'll be 止まっ kidding あ again. 違 Yeah, う we're じゃないかバ Mate, スが止まった you から can 普 take me out. 通に渡って Yeah. Could I get you? そしたらバスのこっちからチャリが来たからこの人たちも知らないしこの人もちゃんと確認しなかったでこの人だって言って言ってないああ、危ないね。見てまた工事だよこれさっきの工事。え大きいところ。あ、違うか。This lady, this is your sister? さっきのあれ、マーケット。 This, ここ。 where does this スカイ lady? ガーデン。そうガラガラのね、バス。 You show me sister. Your sister. バス快適だよね、なんか。いっぱいあるしね。いっぱい通ってるのなんか地下鉄もいっぱいあるのにバスなんでこんないっぱい通ってるんだろうって思わない Can I show you something? だって日本ってバス乗る人ほとんどいないじゃんでもこっちの方多分地下鉄のバスも乗るじゃんそうね。まだ働いてる20時間。 Mate, it's So, fucking first oh. grade west. じゃあ、そのすごい。20時間半。 This. It's from the 高いよね。高いね運転手に絶対やらないこれはバスを崩れようかな。このバス早く来てくれやっぱりみんなまだ仕事してる大変ですと。やっぱこういう仕事って移民さんがやってんのかな多いんじゃない Gammy. ゴッホ。あれこの子って何してんだっけフランス人ああオランダだだってオランダだワンゴッホだよ。そうそうそっかそっか確かオランダになんか美術館があるワンとオランダのあれだそうそう、フォン。フォンデライン。ああそうそうフォンデアライエンさんってあれ何なのラストネームのフォンデアライエンそう。じゃない昔そのあれだったのアーデルだアーデルやったね、多分。そんな感じだよねうん。 Chamomile Street. あれでしょなんだっけイギリスだっけなんかアメリカなんかでこういう店もあるじゃん。ビーグル。のっけあビーグルショップ。でもちょっとね、あらでもビーグルも美味しそうだね。全部ね。全部入りだ Nice. It's nice. I support your water style. いいんじゃないフィッシーでフィッシーだとなんか魚臭いなチップスでいいんじゃない I think we should cycle across all the stands. Cycle. あれそこもう近いよ I ね mean, there's like a cycle route you can do that goes like borders Afghanistan. Without going. やってなかったら買っちゃった。 It's like a cycle route. You go out to like It's like a fucking real route. It's like 7 days. And you cycle. It's like, not fucking 7. You start. It's You start. literally like 7 months. You fucking You start in Georgia and you go all the way to China. I like 7 months. Where can I buy this car? You're just wait until we get home. When yeah, after one of that's what it was. タクシーが多いんでしょ多いかな。なんかそういうイメージ。
まあでも車線の基本的に真ん中基本的に俺端っこ真ん中逆に通らないといけないんだよね。ちゃんとあ、そう真ん中っていうかその普通の道路を通らないといけない。でもなんか堂々と真ん中通るじゃん。なんかどういう顔してるだけ端っこ通るじゃんみんな。そうだよね。結構そう真ん中通っちゃうね。混んでるやん。 There's literally mate, don't. そうそう、そのフォンデアリエさんみたいなさ、そのフォンデアリさんが作る人ってやったことある？普通になんでしょう。まあでもたまにいるよ。国立小学校とかにいた？いない。中学校？そんなすごい小学校。あ、そうかそうか。じゃあ高校？いた？高校は高校に一人ぐらい。高校いたかな。高校はでもいなかったね。思いつかないからいなかった。ザンバなんだろうね。あ、じゃあ何？高校で一人いないくらいのレベルなんだ。そんないない。でもいてもおかしくないよ。もうアーデルじゃない。昔のなんかアーデル出身。だから特別なんだリバプールステーション。なんかオランダの多いね。Inside. ファンデアなんかなんか。Really rare. To be fair, it's not. My dad's leather. Yeah, it's not a wall, man. Very nice this weekend. 1984. 160 of watch. 次ですか？なんでそのまだ。 This is what's good. わさびより。ハムだ。Start with the main here. 金曜日の前だからね。あれ、あそこじゃん。我々が降りたところ。違う？ここだよ。ここだよ。ここだよ。もう一個いいですか？3本ぐらい。何のために？フィッシュンチップス。わお。フィッシュンチップスパンダ。でもどっちかというとこういう感じだから別に距離は一緒。距離一緒。あ、そう。そうですな。私思ったんだけど、これ集計じゃない。でもありえる。どっちもありえる。在あるんじゃないかなと思ったんだそれでもありえる。なんかたまにいるんだよね。いるいる。だから怖いのがさっき出したってことがそれすごい怖くて、私の働いてる会社の会社が言っちゃったから。大丈夫だよ。いや、こういうのも大丈夫。何かと思うよ。そんなに。今寒いかな。温度いっぱいある。やっぱ中継っぽくない？うん、なり得る。書いてない？中継って書いてない。もしくはたまになんかあるじゃん。何かびっくりの出来事が起きた
それたまたま撮ってたああいやそれの可能性はゼロじゃないんですよ多分本当にただ単にバス Yeah, they're going inside バス so バ this スに見ましたねそれにしてはさ結構適当じゃないなんかこうさっきのなんか2とかもあったしだからそんなに頑張らないでしょ次あウェイ結構テイクアウトテイクアウトは日本でもそれは通じるらしいよテイクアウトあテイクアウェイ難しいな英語にしようのなんでそんな風になっちゃった川合さんの方が英語できるじゃんどうしたの今日なんか自信なくしたすぐなるから伊藤さんの100倍英語ができる100倍じゃないよいやバイって言えない言えるあとじゃあレベルじゃあレベルステーガさんがレベル98降りちゃうの降りちゃうああやってるけどおいバス停Wala naman yan lang, double the base na.